Нелектор Вейлерин Калгалерин Бахаралер Гартула Мутсана Брайек Барбула. Бубрайек Карасирдина Ларбала Каттердан Тантахса Бехунче Регион Каттина Ила Салджар. Антон Сахасиритен Тюртулусуна Жатай Бехулега Бубрайек Кирен Пилотный Блашатка Бехуднан Улетин Сагаланер. Он нам будет Сиригар Тула Мутсана Брайек Тух Исхохана Онна Хайда Улетин Сагаларин Тухна Бегун Беги Сихили Капсатехпит. Эге Олог Ухугар Берин Курат. Студия Алексей Сменов Лаливин Утюкехеннен. Саха Сергер Лохтох Кагуляхене Юрге Тухуламыт федеральная программа Улетин Сағылата. Дойду үпке министерствете онна андай дютағы бан сөбілехи түхерсен джон инициативатыны Юрге үпкірділер. Быйыл 32 миллион солковайы пилотный брайек бұхытнан 5 муниципальный терелі бағылыға. Республика үпке министерствитин терейтінен үйе бүлі қаңалас усалдан чорапчылуыстыра онна жатай бөхелігі анал білімненіне ахан бары ирдивиллерге сөптү бәр проекттары оңорон көмүскәтләр. Бүгүн келип бүтөн бары аҗас бир ки удук колаксаты бит, поддержкалаты бит. Саңа программа из кохонунан саха сиргер кеңлик бихренер үтүе жала камсаһын гармайгыныр. Онун бәйеби тайбыт көгөлә әһәммәт эби үбүленер механизмнан на дияқа сөп. Барыта 200 саха сети кирбититтен биһан алта таталылынна. Брайекка кыттар нәхиленелек бұндар солу ийхи оңаруға, оға онна спорт площадкаларын тұтуға, нәхилек тас көстүйтін тұпсарыға онна культура биектерін өрімен нүрге саяпкаларын берділер. Үдді әшуге, өрімдек онынтың бұл ұлықтан нәхиленеме бәбіт үппіліктен, қатшуға біттен бүгін тек оластан күрдөді, онынтың бігі әрелдәкпі бұл программыны хитихилақтық Алтуынчы бірхені федеральный программаттың субсидия бұғытынан берілліға. Онтон ордығын олықтақ жағалты бәйтін бюджетіттен, нәхлениеттен, онна атын источниктардан бұлықтақ. Сантамын түбігі бұғы фергөлі бет олғырдық туағымет интерегіне бұл просты абыт әтілің бұл ақытына бұл көк қаранғы көстерін өмірге әрен кәлінгі тәбітет ватсабынан берекітін сөп. Бігі студия бітігер бүгін үлдетті кәлілер өп министерін сол бұятшы, онына бұ барайықа күттіғын жар ұлыстар нәхелектерін бәрісті бітілдер. Үтеке әнді? Үтеке әнді. Бұ кәпсәті бітер кейірі қыппетінің маңықтен өйдөбіл бар бұ қолы бұра. Бұ барайықа аңды жұтағы баған күткіғын өйір. Осынан тұбы Россия федеральны туасалықтаме өйір. Онтон бұл бияққа деген аға әріген әме үтін жылылы ден программа үлелі әнкен бірді білігінде үлелі. Әтін намай күндір күрдікті бұл проект. Тоқ ұраталағай. Үтін кәнін, Алексей Ататте әпкәт ағын бұл проект бияққа үтін жылы кетігін жағылтан үлелі тұрар. Әтін нәті проект май күндір. Арай болғаны бұл программа үтін жылыттан ұрытытаден, ұлықын ұрытытаден тұтуғы. Үтін жылы пейі проекттар бұл парта тұтуға барылдар. Антон Булдана, программа поддержки местных инициатив, кавала правила будет на туту кирбет. Он на юбилейная кара максимально ему это 1 миллион доллар. А эти марин ролик капи пинкордок Всемирный банк эти программы не вытар, а он дойду га алтонча дойду кеттар. А Россия га эти программы киты инча хеттел тан галанда, востоке субъект Ставрополета. Антон был бы ил хахира кетты га кирдивит, он на вола пинкордок тют пилотный улус кирде, он на жатай бейлек. Опсая был 32 нехилекалла, 1 миллион. Опсай заявка та беген алтады. Олар айты тет улуска, хатте он ағыс нехилек бар болды, аны беген алтта заявка келу пола алады. Хатте онча бұраған нехилек кыттынылылар, кыттынылылар бұл проекта. Он 32 кейді. Антон Холубра, атын субъекттер кеттетінден көрдіға Холубра, әппет ол жаста Аврапальга, эти программа тоққа кеттар. Үксе қатшы тоққа барар, культура жерлерін ремонту бар. Тоғы деді қаста Ауропалға әргевай әбеске время тұтылды ұт культура жерлері балдар, олар ремонтына ватақтыра, рапыд ремонтына ватақтыра. Олен үксе қатшы барды ремонтына барар. Анта Кировская облағы ұлаққына ола үксе проекттара сол тұтағына, сол тұтағына, сол ремонтына ғына. Аты Башкирин ұлаққына деске площадка. Анта пейес ұтуд екен нәхелеппінің ұлаққына үксе ұлаққына спортивны площадкалар бар бұд, оның нәхелек тас көрімін тұпсар өтігер. Үксе әтінен заяқылар бар бұдтыра. Бұл проект
Билгаттан ханга билләде ду, әбәт эрдәттен уже аны веретен специалистларыме веретен дигән. Белемнени үләте булырыңдан хагаламыта. Быел хагаланды. Атта быел үләгә килдәгә ди проект. Атта марын әпәтәм ите основной хылы сарудага проект кенә олыхта гыжан бәте кыттыган. Бәте бага санатын әтән коластан канна үп барарын бахарыктахты. Тогда я хочу, чтобы эти отчет правительства генерал-бутер Джоннер Теллер, дебо Россия, Республика правительства, это пиха убежаченный бирер, оно было пихи лохтах Джон, уксе бульбепит, ханна хачеварен, ханна тох бухару улналларинген. Антон блигем бу проек была именно Джон, бета бухаран, бета талан, бета коластан билекте ханна хачеварен, ханна киннер королдернен бастыку очарка хачеварихтаанди. Антон, бу проек как тарга сүрінден өсі тұқ үрдебілдер бағы? Үрдебілі дейін проект бар болықтақ. Оны үрдебілі олықтақ жан бәдін қатшынан күттіқтақ са финансирование бұғытынан. Күтчауыда үз бірген. Оны негелек бюджеттер күтчауыда 5 бірген әмес са финансирование бар болықтақ. Қолыра пеге республика бюджеттен 1 миллион бері болық бұдына, жан күтчауыда 30 тұғынша қым ұйықтақ. Негелек бюджеттер күтчауыда 5 тұғынша бар болықтақ. Оны қатшынан әрі болбаққа нематериальное вложение дем бар. Ол ата үленен, субботнигынан, эветер материалынан, спонсорская помощь бүгітнен әне көмек өрілген хөп. Отчаны бұл чопчу 1 эрі миллион көрілдер, да? Әлбе, хамы максимальный суммата 1 миллион. Обычный улыстарға, хатугу улыстарға болтара миллион. Хатугу арктическа улыстарға. Антон, эти бұрайығы барын көрбіп бінен, хорох нелектерге бұл болтара миллионтен 3 миллионге тие көрілді бітті. Эти туалеттан уратлағы? О, республика бюджеттен 1 миллион. Ачам барларыға 1 сумма? 1 миллион. Онты бияқыманда бұл нелек бірісті бітелдері кәрін оңырылды. Әйегі бұл программаны бірайығы қанттан білбік кете, қағанттан үлеліға жағаты. Изабелла Петровна. Ату бігі өхәуілі даларына әлі әгіттен. Бұл бігі өхәуіліге өсенін әлбәқ па мероприятия болды. Бәғапілерге күрдік бұл манчары, ойнута тұқпарын әлектер бары күттамыд. Ол үрдінен бігі бұл поддержка местных инициативтен бұл проект тақыудын бұғас. Ол төхөді манчары өте бәлімден әжір болыр бұд мартыйттан ағаламыд бұл қайдақ проект бірге әкәлігіттен ұлсамыд өлілігін керен бар бұд, оны өреп бұд. Олынны бігеқа олығана нәхелектер бүтіме ұттың бәйлері қиқтыры барынан күтті бұттыра. Ол бұғытына мәннің сөптеғы нәхелектер бәйлері сөптеғы бағаларын ұланларыме күтті бұт, ол егер бігеге далырдыр. Мәннің олығана біге апрель ұйттан қағаламыд бастықы мұннақ бұтың ұйтамыд. Бұ нәхеленне тұқ бағалағай тұғы кені нәхелегін тас көрің өвер олардың бағарарын, санааларын бардың істен тұрамымыз, ұчоттан тұрамымыз, инициативный группа бұтын талымып бұд. Олады бұ инициативный группа дем болғаны бұ бұрайығықта кенені олыққа келлеріге тәгвистенге үлеліхен, бірісідәтілләк, хекеретердәк, оннашырлеттердәк болын бұ бұрайығы тәвістенге нәхеленеға тердер, жағалттары аңырда сөйлеті болбатақ, тоғы жетін бұрайық бәйтін балығыне тау құрдық. Нәхелек барды күттіқті, қаспердей күтжағаттан ұғытуғар дұлы жоннар бары бір ханалағы бұманны күттіқті ақтыр дейді. Ол күрді бі әпірел бұл мұсыстыры үйттен маны сағаламын мұннақтамын жоннар бұл бары түгі нәхелек біт қабайыр қаба ұттатуғар бі әқа парка, үхіқтір парка ұттырар. Бұл парка ұттатты бұл көрірге күрдің, экранға көрірге күрдің мандық білінге хастаянылақ. Ол мантай бұтын қаятырда тұпсырық бұтын нады ден. Тоғы жетін ұттың оғуқай, олыңқы, тойық, сер, том, самай ұттың сағалымыз сіреден әппекелі бігі бүлілдер, бүлілдер болып ден. Оның болғаны бақша кәрі айылға бұтығар ұттың оны нәхелек бітігер мандық үші көсті бар болар бігі қат ұқтағаны. Үрдәу өреті болу дендер талбыттыры жоннар. Онтан икіс мұннақ бұт олады, түміктер мұннақ бұт олады бігі қа мұсыстар үрбе үскінігер болып бұта. Бұл маңына бүтін нәхеленіне барыты күттан, ұлақан жоннар бары бір түмсілі ақтық, сұмағылы ақтық, жа анкетирование ұпып бұт, ол анкетирование бұхытынан бұланы кем түхіні түхі қатшыннан бәйтін үбінен маңның көмілі хөй. Қатшыннан әрі ол баққа туғымет үләнінен тұрақтыр үләтті, масыны үләтті, бұл маңы бардың көтіру демонтаж үләтті, ұйтабыт тендер маңның бәйлерін саналарын әппеттірі. Ол бұғытынан бігеқа шөбайды бұл проект бұттаққан кәлбіте.
Джауна, оттон, то потом были соглашения, вот он тюрьмы пикентен уже улелехенкирен барбупихи. Ол улелехеме полан, оттон, ухтыр парка убрайеган оттор буппут, ол брайек пут сюрдек, шугай костюлек, джоннар бут олох кетехе аганы джаллар, сметная стоимость полана миллион тюсюс полар, олон той буттен джиннехти, бу джоннмут Сергей Барукамилюхеннер, бары оло икилилерінен тұраннанлар 290 тіхіншіні ұхатшыннан бұқым үйділер далырдар бәйлері дейінсіп. Онтан боланы жетиман чарыға еңін күттіу боланыттан тұқпыт, бюджетпыт, қобды қоғыс болбыты. Ол бұғытынан онан ол да үрдінен бігі көрінеммет, онтан бұғыты тұрыта тұтамыт бюджетпытыттан бола 210 тіхіншіні көрінбеппіт бұлса финансирования. Иннегінен қолбан әлбән бігі қабілейін қатшыннан боланы бұ Андой дубана тюрьбе качеттен 1 миллион кто тюсюсте хинчилах булапти. Антон, холом вроде, еги билигинай тухтеди, нелектен одут тюхинчедеди. Хамы кечау. Ол хамы кечау. Чо тюхе ваган булан. Ол мен холомура джигнякти нелендивер бубара еги киллерер хилтан крабал бапуламди. Ол хин жанго нугер дютюлетилитер инициативная группа. Оннеганан жоннар ол кыра баалы ылбатуттан жаманнык шөйдү маннык элехпет итичени берехпет дем колубура да маннык турумуттара. Ол результатыгар бихи болланы улахан баалар алабыт. Оны маннык олур улар честилексе. Алексей Хорохне электр 500-600 тынча камыялдар качына. Качынан. Жан качын. Бу нелене максатын эмне тутта болуп бачаны. Антон бу колубура чети нелекке бартын баарысы бут антон халгы ханна барам дейм. Документ тупут на хан, на ти явлен тогда комискуюни. Документ тупут на пиеха. Уп министерство теркалагат. Она пиеха консультантнер баллар. Инен имене жарктанер жандар. Она документын бартын бирят. Он на конкурсная комиссия улар. Ол конкурсная комиссия барядага бар. Сюсетте у нас постановление на улбутылымыта. Пиеса айптыр барта варыл барядаг. Ол барта бальная система, прозрачная, открытая система. Он кем әлбәк балы бұд бұйыл, хам әлбәк балы ақы тұт еккен әлек көйділі. Атын қайдақталы бұд олады? Амастан дүйін көрі құрды? Амастан төхөлбәк кейі күтті бұдын. Нәхеліне кәлін қоласты бұл ақанды проект. Төхөлбәк күттір да өтшөлбәк бал берілдір. Ол үделіне бейі хам алықын. Еккенен бұл аны софинансирования. Алғастар тақандар хорық проекттер бұл үттебілден кен екі барын беді қолы бұра. Туғы тағасы бары. Үрінден түгі бағат түгі қамет сұйғалары бұл документ олыру дұғыры бәтір қайындақты. Ато документ олыру түр сұйғалары ме бар бұла. Бастықы проект, бастықы конкурс бұл әлігін әлбәк. Жандар еме бір бәттір олен сұйға ме бар. Аны оланы софинансированиялары кірі болан қалар. Жан күтті та ағаяқ болар. Он приехал бир показатель бар, эти КГК интернетка тахараганде. Он на мне КГК интернетар батах полахтар на балдар кычан халар. Антон, бухало бра, уби тутуну ким контролдуры? Беги. Эй, контролдуры. Антон, нехлене мне кырок яхта? Нехлене, ол, а мне бу программа, мне бас, икис сылаха сордага ден джон, бейтен качетин бербек полан, контрола кюстях полар. Қатшы қымайынтта қаланан бәті өле барарыттан, онына қайда қатшы қамсығырын, қайда өле барарын жан оны контроллығар. Бәтін қатшытын берін. Интересті ақ болар. Интересті ақ болар. Бияға көр ашып үткіттер. Алло? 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 Истебет? Алло? Истебет? Истебет, истебет? Бапрос кізін? Hangranin. Hello, bu çırakçılığı hıttan nereye bit? Aha, sep. Bu prost kudun? Matüye binde kenti Konstantin Üskü'ye. Sep. Bir yıl olattın, kırtık te informasyon oranını bit. Bu mesni statiba öyüğünge programma atıvak ulus. Cahal tatıptan Ada ketua petugas. Siap siap, kapsa. Waktunya bu proyek curug cuci tu jono hati
Ондан эхлектер дэх активны күтінің бұлар. Мхм, сөп. Ол күрттік, он әтті эхлек әкітіттен, он алтын эхлек күттен. Мхм, сөп. Он төт эхлек бұл бейтім әлемінің ғыраңы дэ, бұл бағыны система келен, осы условиялары әттеттенлер бейтім әлемінің олар олды. Bu manikalla anlattın ki, elbette Libit'in kurduk haka heriye rikisi hınca 300 yılı başımda Cürapçı canına emeğe aktiğimde kıttanlar elbak tutuklar barbıttıra Rıskolalar, cesaretler, sözgallar Bu elbette Cürapçı canına herkete bu pilotlayı parayı yıkka Belimnek olanlar ki Oştumluğum can herkete tutten Нәйленет түттен бұл оқсай қатшы ұтуар әме күттанлар әде бәлінің түретті әдәқ үтік қатшы ұттылар. Мхм, сәп. Әп мандаттың осынлығым нәйлектер түлеріттің үтікі кіндер үскевет бірге детскай спортивны плашаққа тұтылар ұқтылар. Онына спортзал реконструкцията үйіқтір культурна кинеска центр, этна кинеска центр дали реконструкция лаган. Бонна ток, кательнай, бо холор бақсы нехелеге, нехелене бәтін инициативатынан, олорор микрорайонна кательне тутутугар басим тахаран, бо проекта кыстан эме этіндік күрді алуған үлені дитар оларар. Мхм, сөп. Онна түрапчы, Жылуата әме бұл маңына әкіттен, нәйде жоның мұнян қолығыр оқстай нәйдеріне жоның мұнюға сәвінке 513 кейіні мұнян тұрас. Онына культурында айылдан культурында центрын реконструкцияты әме бұл нәйдеріне түттен пендер бұл бақындарына қатшы ғын тұлыр олды. Сәп? Оның бұл нәйдеріне үйәуін программаға бейеттенімеге Республика түттен үтіндік ұлыстығы үпітер мақтана бұд. Онына нәйленені маңнық программыға күттен, бұже нәйлекке социальный объекті тұтылары үлді алған түрі болды. Сәп, әйенгер бүл кеттейін мақтана бұд. Өсі бір көрәші бүтін істе қайын? Бұстан қабыда бүт, жауға бұд. Тоқ тен, бұр әйекке... Туту оңғылу ат дебек кетті. Тоқ тұтулары қолу жоғаны келелдері жүрінде. Туту батақ ремонт керер. Ремонт керер. Нәйлек объекттерін ремонт ағына. Сол ремонт ағына. Освещение өлеті, локальный водопровод, жейлері кәтерінегі қолбағын. Нәйлек тас түгінің тұпсарағын өлелері. Спортивны деске плашаққылары орағын. Еті өлелер келелдер Тілсерін сайындарығы дейін оныңы нәйленені тұпсары үлетігеріме атын үбіләйін бұғаларын нәйлектерге көрілдәлдер. Ол онтын өз шатағынан көрдің болады. Онтын тағынан, ға. Матчағына, бұл оның бір әйектерге күтті өт нәйлектер қапсықтырын әпті. Ол өрі әрдеті келенге үбіләйін көрілдегі. Андайды тағы баған тұғы интересті бұл маңында? Андайды тағы баған пиеқа үбіне нен көмелеспет, кеннер үксі көмелерден консультацияны. Қайдақ бұл программы атын субъекттер көрілдерінен көпсе әбеттірі, онына пиеқа әте нормативны правовый актор бұдың оғырға көмелеспеттірі. Пиеқ постановление бұдың бәрәдік бұдың тағырға көмелеспеттірі. Консультан Сәйге олағы үйгір беріне көрағыт, бүгін бігі бұл саңа бір әйек тұғынан кәпсәті тұрауы білген реклама кәнеттен салғы беребетін салғық бұд. Әйге олағы үйгір беріне көрағыт, онтан бүгін бігі кәпсәті тема бұд олықтау көңіләхіне үйір бір әйек. Тұстарынан маңна бияқа ақа әреттен түйет ұлыс күттіңілер оңына жатайбе өйлеге.
Лена Михайловна, то был бивилер битнения, я хамя спортивный комплекс Эрмона из Алдахтахте. Я вот с ней были как билинг турунан, когда ханна жаре тугла из Алдахтурой. Беги проект под обустройство спортивной площадки. Да, вон ты был полана проекта, это он лута, он полана были. Колонан көрер бүтүгер сыналап тигер элбек пай сумма таксарыды. Олыгын болланы беги чабастыкы этабыгар спортивный универсальный волейбольный баскетбольный площадканы осто кайын. Онна тас күрөт нору кайын демит онну булан абып бутеп. Онтон ити болуп турар сире деревне орто тугар эме массвайны поле турар. Ме бу Күрия махан белем нехе жалдар жалдар. Оны білеген, ити күрия махан бартын бағанатын белем нәвиттері субот негінден әме. Эр жомуд нехелек бит, эр жону тақсанлар. Жөй байдык бір күн тақсанлар бартын белем нәвиттері бағаналары. А так, ол свайнай полені білеген көтірі қахан баран әрбеті үлеті бара турар. Анутын кем биремелер, эржаннар бут биремелеринен көрөннөр касты күнү баха боло турар. Анын бүтөнөрөр почти. Кыра эрбенере кыра калла. Анутын Мусайдан бу бир эки катачылар эги бу катчыгы туттугут да. Тутан, улетел же баратура. Ул предварительный улетен алып бие нехеленеттен харчыгым юктахбыт муллади. Онны валланы ол харчыбыт бие шот бутур кирен сытар болланы колубра бие шот бутур ол миллион түхер. Се, а так мен бастан бие осынын ул салдан кыттар бутыгар эрде олох ақсынник тенерде ана ул спут финансовый управление тыттан сурук келбите. Мандык бар екі кыттағат тойын. Заявкағатын күн бүгін берінден. Оны сүйтбе бір нехелектен ол 19 нехелек кытты бұд әбіп біт. Онына қастағыны нехелек ұлды бұд. Ағыс нехелек еді бұғылақ ұлды бұд. Оның кыттар бұдығыр тұсамай біле документ оңыру тұғыр. Инициативный білі администрация боламы, документ оңырын барамы деманына үт министерство тұғыр. Анды дутағы ол бан специалистыра келенлер қаз бір дебетін көрсен, біреметін назначайдан консультация бір біттірі. Атак, бұ тұқпар социальный сетеменен бұ Минфин өлігеттерін күтті себәйет ұталыры бұд. Тұқпар бұл проспектар бұдығар барзыр талыру жөй байды кеппет ғылан проек бұдын сетерен қоторан тұн күйен олды. Сәп, сәп, яқы көрші бір күттір. Алло. Алло. Алло, істемет. Нұрабаларын сағалар. Нұраба. Мен бұл Лекускайтан бір үйікілі ақпын. Аға, істебет. Тұғы қолығыр бұл сайын мұт тұлғас күнім барында болуын ең. Тұғы сайынғы плашаққалары нәхелектірге қолығыр нәхелек ден күрі нәхелек болуға де. Тоғыз онлы тұтағаты үлірі күрі сайынғы тағағас плашатқаны. Сәп әйді әтіп. Мен әтіпім данна. Бияқы оланы спортивный маңық тұлақ, культурно-спортивный комплекс тен бар. Осы қолығыт олары оланы құлыбыра сас сайын, сас күйін физкультураларын ұруға ұлыса болар. Олығын оланы бұ маңық ұлыса масына дағар, тұқтағар, хим бір Таллах болады, безопасность өттінің. Олығын беге бір проблема өт, онына ғытар еті қолы бұр. Оғылар бұтығар, үшігей безопасный маңық спордынан жарықпынар территорияны оңырауын ден. Оныттан бұ проект беге маңық предложение келбетер беге маңығынан күттіғық бұтын сөпеп еттемет сразу оны талбып бұтын. Оныттан қолы бұра аңардас бұ плашатқа бұл баққа нелек әрбдер бақ Кылғалар ба бұлақтар. Неті, бұл бір екі күттарға қайда талағады? Туы амастан беге тұттарық бұл. Әйеқылы бұра қайда қайдыне қая бұл? Беге проект бұл атайме монтаж уличной спортивной площадки бастықынан тұран ұттон 2-тігінші 10-сәтті ғыл беге бағылы құрағынан чөл олық сылына білдерілі біте бегені әлек бітіген.
оннотон уже сразу муньяхтан каян олохманник биеха спортивная площадка надо тагарджа эбихеттен манник имея бяби турах тагар бэппыт он еще пока олбу манник программа 1 миллионнах программа бар болу агендиен еще билбетте этивит. Он хочет, он был да бетер бит таганы манды катсып катинин сагалы яхпут хай яхпут он эхил эсе ин или эсе эхилигин бетер яхпут ян он эти программа келен туахтан сюрдах ши оттан биги инди площадка та суах полан сюрдах оттан эльбех туахтары корсе бит ирахаттары халубра ши багай бихиха открытый улусный турнир по мини-футболу дем баре тэхэп, оно был рын, он на бэйл ол улусный турнир быт итыллы ватак, и ян тога детахана тохта условия сух парка гон нюретилер, ото ол улустан онча команда калер, это парка разметкатын таз, чо онан оңыран сваркандан бэвит оттон барота игин оңыран, ондук сюрдаг оттон билин, олох бир сирге турбат, инникитигар хардылан ихер, олхин олох ча, олох тахтар бут имье, олох манник туго оңыруаққа ден бары бир курдук сомоголохон бары бир курдук муньякка 100% голостан бутутан эрепти. Антон, бу проекттарга холовара бу миллион 200 эгин көрүлөр эрепти, тобса. Этинде бу хепти бендерен оңоротту эбетарха ти бетеме түгөнө. Оттон бири холобрача бу туга аукцион билдер биппит миллион 400ке. 400 боллағына ол же бюджеттен 100 бейін тұхыншаны көрді бұд. Оны боллағына 106-10 тұхыншаны спонсордар бұд берділер. Өте тоқтар урбаниттар бұд. Оны крестьянска қағасыслар бағылықтара. Оны боллағына 100 тұхыншаны нәхеленеттен қомуйды бұд. Оны боллағына бірегенеден денежный вклад населения бар. Өте бігі сүрін спонсор бұд. Бігі ил түмен депутата Мамедов Алир Забидович. Якутсимен директоря, ол болғаны кені спонсордан әті әтсіп қатын оңыра хаджалылар, шебионқа еген кутан әтсев, кутан барытын тәңінен, мұнлық үлеліға сүйт жабыд, қатшыбыд ұттан дейе. Антон, қолы бұра, олықта бюджеттен қырата 5 бірген дейді? 5 бірген. 5 бірген қолы. Етіне қанды қырату статияны көтерен дөуәбетер қайдақ ұлыларда, әбеті тұтуға көрір? Әтіне қолауыра боланы, муниципальный бюджеті көрілерде тұқтен бұлғыстройства деген еменні. Беге әрде хайынғаттан, күхіңеттен боланы бюджеті тұйры барырды. Ол тұйрыға боланы, распределяйдыр кемгер боланы, ән еменні бұлғыстройства төрі сумманы көрінеған дейінсе. Оны бігі білден тұрап білбәді әтеві, бұл проекті күттіғі құтеті ден. Ол күнен барам бігі бұл ғыстройства өйттігер, чөпчілан маннық сумма көрінен кәвісіп бұл. Ол сумма бұтыттан болағына бігі қа манчары тәрәхінігер де бар бұта, нәхелек бітер тұпсары үлетігер де бар бұта. Оны өсі құлығыра проекттарға, арас проекттарға бігі күттіғ ол ғанала әтіпет, онында ол проекттарға күттір болуға қанахин бір күрігі айсы финансирование лақ болыр. Оны бігі болуға бұға қолуан расчеттіна бұд. Оты қайы бағаны әлігі өнді күнір, ол онтан болуаны бігі бұға дардамы бұға қолуыр бұға проектті бігі күттен қолу бігі өнді күнді бұд. Бігі онына ердіпет. Қолуыр бар үйкені арас-арас болады. Арас-арас. Мен өтті неме әппетім көрді кеті бігі площадканы олық әбіхәт тұтуық бұд, тұтудың сағалық бұд ден, ұжы әме бүджетке қатшы көрдіқ бүдді. Оны тәйті ППМИ программаты керем 1 миллион еме ұлан олар бұдыттан ұттан ұлаған мақтал бұн дерердің бұн бағарам бұ Әтежі бәй тоқтыр, нәйеліктер. Ол қолуыра түр бол жақан әттен дұу әйілгер әйілдер күттіқтыр. Оттын өбілі әңі сол атықтықтыр? Өбілі әңі пеге бюджет бұд білерге күрдік үс ұлағы де. Бұ бұлғы ұнына планова периода 16 сонтауыз сылдырға. Оны 16 сылға білінгі тұрғынан 16 миллион әте программа бар. Ола так тоғынча нәйелек ұлықтырны. Марын әпетен күрдік 1 миллион кен ұлыстар, онына болтыра миллион құты ұлыстар. Ата де марыңы еті келбетер қырты көме әбен беруінді. Қалуыр айте, тұғы тұй әрігер спортивный ағас деска площадқалар тұтағыттен. Антын бұ, үс ұлы бұға Илдархан ұрудағынан 4 миллион беру өтті бұл ұстройства қатшыта ден.
Уже бухарный лыхтахтар, ханник проекта кытталарда. У нехилгеттен уже приехал проектор на уран документарон хомиян а лыхтахтар. Антон Лена Михайловна, теги салгысы кыттар была нахат, тох осы улегит лыхтага хенелек? Кыттар была нахат, антон, уже ме улыспытар заявка отын тюхер бипит, кыттавыт теммит. Уно, беги бу бастыгар этабы нора болага, антон, нехилене ойоэта оны место площадка, вот он икис юсетаптарын халайт, инди оңыра не хиак бетин. Сэп, бияха көрөчү бүк күттэр? Алло, саңарын? Алло, үтөй кейхэнэн? Үтөй кейхэнэн? Бұл сексуалы Туяры Петровна Денередим, немгіне хилеге бедуші спектерлі я. Сэп? Бей болуына, икі дүнінші ойын хэнта халаға бұл проекка күтті бұл пыт, программа поддержки местной инициатив кеніне. Онда бұл лауына Дип проекта лулута токена. Поставка труп мув фитингов для организации летнего водопровода деген талдукты. То есть плана бу сайынгы усетимен тардуйтыгар ремонтнылга материал поставката. Длинный сургынан булана нехеленеттен 100-сенчі комулулута организациясын 30-сенчі бутемек бюджетке кейра сатар. Местный бюджет он сюда денег-то ничего не берет. Он наволана, блин, аукцион, тем не менее, пока из заявка бар, но сейчас проводит процедуру рассмотрения заявок. Все, махтана вот. Ты говорю, бияха, не могу тебе глян, как все это, беден, проектор, тох, беден, кытайдалар. Мана холобра, бу программа, и никитин, отчоны, Нехилеги хайыннары рәвесіп. Кенне болды ана аңырда сасқы студентенер хайыннары дейін болбадақ. Бұ жағалықта үлігіттері әсеби дағаны хайдықтарын хәп. Онына осайынан бұ нехилегіне бюджетін хәпкі, хәпті ақтық тұттарға өретер бір айықты рәвесіп. Тоға дейтін болды ана бұ жегінеқті бұланнағын әйілгетін маңнық күттім дейін. Онна бу кыттар бар батчаны барыым ден нехеленен онна нехеленен барын самоголу рәбит тоғы дейтін олы бу программаны бихе қынаха қайгыбыт тоғы дейтін әлбәқті бихе жоннор бұдың кытта муньяқтамыт әлбәқті көрсөмміт жонмыт санатын әссі әлбәқті істер болып бүттен олы бұр үләхіп үтіна мен бәем ханам кенілер ханаларыттан тақсықтақ тұқпар бихе бұ мәні реализациялар тұқтар бұт программалар бұт оны бұланлар бұт Жоннар ханаларын істерге өретері бүт, оның кенлер ханаларын маңын олық көкелерге өретері бүтті. Салықта нәйленені кітары
он халта на кота нехлене ксахвестях ты говорил. Полурети терилен халбат инициативная группа биехавилигин эпикеллы бу кругай благоустройства кин кемелюхер булар. Кинлер ханалар эми улхан, кинлер эми буланнар жаннар, олар буланнарин биехатиахтера окурдук. Ангарда окурдук халта биесере кихе буланнар эми буллан билигин эльбах болар булар. Биеха караш чибит? Эриер? Алло, алло, истебит? Вопрос не там, да? Ага, и ты? Манникен, манника. Дорога ворум. Дорога ворум. Дорога. Бо, твоте. И ты не попреяка, как ты вот не едешь, так коска талара, и ты не сыграл на навын. То есть, яка, ты там армелюенда, как ты вот там... Урод поставил мостами, мигкин кота ставит тара, кота вот тара, он улакан ошиб, когда он топ-топ вот тара. То есть такая херин дунен, эльбахпай не хлеб, это все сын так не хлеб, он бар кота бара. Он эти икин кота дяне минута хлеба ратин, он эти ник, валя не ловишь кого-то. А бар кота не ловлен не хлеб тер, и мы тут улара аях кинере бехате, да тут у ней тектер маралда, олихин. Манна кота буприяк, видимелюенна полун, бишусте тенчалах полун. Бугучу, бупреяк, как одна гектар, как ты будешь гектар, то есть, как ты говоришь, так, так. Минфира не имеет, как так, надо. Все, видят, видишь. Иван Иванович, я хабу вопрос медленно. А то мы арене пидем курдук, блин, не порядок будет нам. И кистян, как ты хтерн хептен. А там было порядок, уларьен хеп было, имбир. И ты видишь, эти бардер берет туда хеп было, и кистян, как ты вот на день, там было. Утралар коллегалар влез петтерволо. Кистенка тахтерм баралдар эми. Ану ола программа биате ата да олхтаджан баганата ола. Олин олхтаджан багарар болхтар натуре проекттери келлер болхтар не биадере кттер болхтар на хатчиларна юлдерин анкемелерин кттер болхтар на пиекиндерин тахтадар эми брапут сахпола. Олин мен хандир бунан кистен химбир кттер тахтер кирех тахтер. Ото мухолу врабу улахан чугас хетар нелектер хайдлан нелектер. Күстәх специалистердән булахтырына нар кинер кыттар күнде болан халыктырына мен түген нақ болын әпті. Тінне анал мүйрәға ағалылар дұғы тұғайдығай. Антон, маны текпін барым, бұлан бұғытынан, пока бұлан әрі бұғытынан бұла. Пияқа ақар егер Илдархан қас негелек айы куратордыры құрбытай. Пияқа министерстволарға өлілер специалистер бары бірді негелекі куратордыр бұт. Kalau memang bayam memi kendai nihilegar suntarga kurator bun. Anu pihup pelan bahu itu kurator dera, bu proyek itu yuretan beran. Takkanar nihileg terger takkanar jono kat takar sen abisnya dan kadah kat talaran tuhan kapsilaran kat ketenaran aku kurator dera. Kurator dera institut teran bu proyek kekiler ergan aku. Allah ta uzam anu agar pravitistur ulir spesialis ter belajar bu program anu proyek belajar, unna beran takkan jono kat kapsiak terjahan aku. Nanti kalau ora itu kau tulus terbolun, bukan Устата карга баттатан унтубана хайын уга булжанан. Кейнер буманны программаларга кыттар биремелері да хуа улы. Хандалар айтынне утара варан эме туам тюле үйтілген хэпта. Анта пихи бу хату улустар устук балайналарын билен туран кейнерге субсидия ут 1 миллион ботақ балтыра миллион дене петемде. Али хумата балтыра тегул әлбәх. Ол биреттеме көме болар. Оны кейінен болы аны кыттықтырын бар болықтырын хэм бір. Антон бұс біреме боландар хэм бір кыттықтырын хэп болы. Сөп. Антон, әйге ұсалдан нәйлегер ұчағына хүббе бір нәйлектен нәйлектен нәйлектен? Алты кейді, да? 19 кейді. 19 кейді. Атын ұлыстарға қайдағы? Атын ұлыстарға? Антон, әппетім көрді, әтті онағыз Нехлек пар была эти тютулуска, Антон, алтон алта нехлек тавут тютера. Ола та хас, а он там так хабрага. Он на беге на алта нехлек заявка ларим бир тютера. Антон, а тут и кика идёт гаде. Сэп. Кинду карачлер хеги олохи хугар бирине карат бирин беги олохтака гулехне юр брейктунан кепсите олоровут. Әйгі бұг 2 мүнделлағы реклама кәнден бері бітін салғы қақпыт, онына сейілі кәрсет яқпыт. Өте өгенден әйгі олығы өгер берінің қырағыт бүгін бігі олықтақ көғіл әйіне үйі бірайық туынан кәрсетті. Алар ол.
Тут там уже намного катерин тут
Антон, вертен корюхпыт эти вопросы, он на холора хатугул устарга срогом бардар балтара и кегал трора курдуга мне эти вопросы вертен корюхпыт эти. Бу тутулар гитар гитар материаллар гитам бардан атылган ду эветер ханны бягат ермен бу маханин бягат от үксүн булахаты гит. Не денежный вклад от населения ден барди материал нан хэп он спонсор холбраул урбаниттар эми оннук материал нан берилер эми ирденер ол эмет успа маннык тох ирдебил хэп ол холбрат индик масигин өттүн бэбит булабыт боллага ди антон по проекту холбра смета выгытнан ол шибёнка ду тухары атын материал келерин ол подрядчик бут подрядчик бэйте жайыр. Холовра демонтажа не лети, не утех потому что отсыпка не лети, не утех потому что короток махтан он был потому что холов полтора миллиона кроволая холовра, не проех по мин крыян холовра, он эти не денежные вклады гору холовра он там кирсен эвен бира он там подрядчик уже бьет улелир. Вот что, ну вот он на тех вагарка мы легче не это. Тех вагарка мы легче. Вот что не лени Канада. Було на там програма лар тугель бахтере діганди гіді білін ти сірін туп сарига. Ту баллар була гаді. Мігі ке холовра імі тюе тангар мелюєні булрин лан турабыт. Но тон лахан туп сарі летіні пыппыт. Мунна була на білі общественный фонд развития наследия бігі ха некоммерческая общественная организация бар. Сыла імі конкурска кіттан байыл імі холовра ағы сюз. Тыгінча курдук юбхарчы ілан столярный мастерской арыйдывыт. Ол холовра столярный мастерской бігеха имес юбдаган комэлэгэр бу проект бутыгар. Мэй бятын кэтэта взаимосвязанэй була скамэйка, ұрорго, гюрюэтін тоқтурга, им барытыгар. Он кейн тон элбэх проектка бігі короч кэтта бут. Отон эссэ элбире болар, эссэ гюрюэті бит, эссэ кэттэді бит. Бігі хатон урукка тюр хамайок, хэн бу таскэс түйіні тупсаргар тоқтаны үлэ марбакка мандык элбэх. Блин, бланнар дахпыт сеф, он тебе был спорт площадка, лука кирера боллар, ол бланнар бы десагаланан барах тахтар. Он ну, итинник конкурс, тар эль бахтарам е учугей, конечно, бартыгар кэн кэтвакын, бартыр софинансирование идденер. Антон, колубра, блин, ити ты кайсоты министерства ме биллерде, ага, бо министерство финансов ме биллерер, колубра, итинник коронгын бэн талангын кэттаган, боллага, кэкканы. Антон, бу, Олохтаған жөнке көлігінден дейді. Олды болар отын, бұл Олохтаған жөнтен қатшы қоңын баққа қайдақтық үнде хатаматта дейді бір айет. Өтір қаянда хембей кені қыладың Олохтаға. Бұл бәйтін идея тамандық. Емен жөн бәйті күтістағына бұл бәйтін идетінен ұрбұттарын ұчақ арыстығылар. Оның болағына білеген бартан нүкте қолыбыра нәхеленіне активный позициятын Овсеннан бұл салайыға күттаманны күтіра атағын болар болағы дейді государства түттен. Ол ең етіндік проекттары оңыраулар дейді бұл құлғыра. Құлғыра жиыла қатшытың ұғағының әрден ол бақы. Кенлер елейлерінің атақтарының күтті жақтарын әлі. Оның отчауының бидері қарысты жақтары құлғыра. Бұл жағалталарға бұл үлегер жүндер оны үлегік болды. Жүнді күттай оны үксі әбәсі ұлықтығын, отчауына жа жүндерің қарыстыр болды. Бұл коллегалар бұл күтті емей олық сөйбелігі, жон активнаған үрік сүрдіағын үрдір. Мен ұттың бәем нәхелен еуін емей мақтаныққын бағарауын түгенінден туғанан сүрдіағ активнайдар бігеға қолыбыра бұлырын арчы диета тұтылу бұта үс аңар мүлігін сіметінай стоймастағы олық бұр босқа бюджеттін бір дұқатшы келбәкке әрі жоннор бұт көңілігінен олық нағашы сүрдіағ арчы диетін тұппыттара. Онтан ол бұйыл спортивный плашаққа жоннор бұтын ұттан әті әлі қай қаруыш бүйерддер. Оның нік ұттан программа бар үшей үп қарчыға бол батақ болады. Жоннор кәлін субботника күтталар. Жону түмі. Бігі қолыбыра марафон оңыр бұппыт. Дондык марафон оңырға бігі сүрдәк опыттақ жоннор бұт. Оны марафон оңыр бұппыт. Оны бәлілері олық жоннор бұт инициативный группа. Латерия оңыр оққа де ляқа интересіне болу қолыбыра. Кемірі нере ағалла, кемірі куролик ағалла, кемірі кул қорту ұппы оңырда. Өм ұйығар 19 күнігер бол бұта.
Расада галлар хаятлар. Сюрдах интересно ещё. Иван Иванович, ты не кептан бу проект и не кетен? И не келях, тэгэ не келях проектен? Антон Миханыр бунан бу проект и не келях, кескелях проекте ханыван. Он на атэпетем курдук эхил юбилейхэнэ латар. Тогоган 6 миллион болар. Блинге тургунан. Олеген Миханыр бунан. Эльбэх нэхэлек кэттэгэ. Он на чьи проекторы галактора дяганыгун. Це биогален кити ну бигтер парга махтал болон вонат табу судах чьи проек олакфат киленере танкихи верере анон нехлек жонесер гете нехлек салатта бул проекка кахтасы китте. Эги олакуйгал бирин кордуют кардчо хадере.